السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة شروحات مادة législation du travail ou bien le droit social. Donc, dans cette vidéo, on va commencer notre cours de législation du travail par donc le rubrique du salaire. Alors, on commence par une définition générale sur le salaire. Donc, le salaire est un ensemble des charges du personnel comprennent d'une part la rémunération rubrique brute et d'autre part les charges patronales à verser aux organismes sociaux, la caisse de sécurité sociale ou bien similaire. Donc les charges personnelles égale le salaire plus charges sociales. Donc à tout simplement ce sont des donc selon le plan marocain, le plan comptable marocain, on a bien sûr des rubriques ou bien des comptes sur salaire. On a ce qu'on appelle là les frais personnels ou bien les charges de personnel. Donc كاين عندنا في les comptes ديال autres charges externes وبالضبط غتلقاو في 616. Donc ce sont des comptes de la comptabilité générale. Plus donc كاين عندنا ce qu'on appelle donc les charges sociales حتى هما كاين عندنا les frais personnels. Donc on va voir quelles sont les différentes charges sociales. Alors donc le salaire, tout simplement, donc c'est l'exécution ou bien la contrepartie de l'exécution de travail. Ou bien c'est la prestation de l'exécution de travail. Donc هو المقابل ديال جهد العمل وبالتالي كيتسمى عندنا le salaire. Donc on va voir quels sont les différents types ديال le salaire. On a ce qu'on appelle le salaire de base, le salaire brut et le salaire net. Donc, on va voir comment calculer le salaire brut, le salaire de base et le salaire net. Quels sont ces éléments ou bien ces composants de chacun. Alors, donc on passe le premier, c'est ce qu'on appelle, la première rubrique, c'est les salaires minimum. Bien sûr, كنا كنسمعوا بالنسبة شنو هو يعني أدنى الأجور. Donc on a les salaires minimum. On a deux types de salaires minimum. On a ce qu'on appelle SMIC et SMAG. Bien sûr, la différence entre SMIC et SMAG, selon l'activité principale. Est-ce que c'est une activité agricole ou bien c'est une activité non agricole? Donc le salaire qui gère les activités non agricoles, donc il s'appelle SMIG. Donc aujourd'hui, le SMIC minimum, c'est 13,66 dirhams par heure, selon la loi marocaine. Mais on a une majoration le 1er janvier donc 2021 de 10% sur salaire. Mais en cours, donc l'activité agricole, donc gérée par ce qu'on appelle le SMAG. Donc c'est le salaire minimum agricole garanti. Salaire minimum agricole garanti. Sachant que le salaire minimum agricole garanti au Maroc, c'est 70 dirhams par jour. 70 درهم بالنسبة للنهار بالنسبة للسالير سماك. يعني في القطاع الفلاحي والقطاع الصناعي عندنا فيه 13.66%. مع العلم أنه غيكون عندنا واحد الزيادة في السالير وفي 1er janvier 2021 إن شاء الله ب10%. Alors, donc, deuxième rubrique, c'est ce qu'on appelle la prime d'ancienneté. Donc, la prime d'ancienneté, c'est-à-dire, est-ce que c'est une majoration sur la durée d'ancienneté au sein de l'entreprise? يعني كيكون عندنا واحد زيادة في الصالير حسب الأقدمية داخل الشركة. Sachant que, donc, lorsque un employé ou bien lorsque la durée de travail ou bien la durée d'ancienneté entre 2 ans à 5 ans, donc on a une majoration sur salaire de 5%. C'est la durée d'ancienneté entre 5 ans à 2 ans, donc on a une majoration de 10%. C'est entre 20 ans à 25 ans, donc 20%. C'est la durée plus de 25 ans, donc le taux
de la majoration sur le prime d'ancienneté, c'est 25%. دونك هنا بالنسبة للثمن ديال الأقدمية كتكون عندنا حسب الأقدمية داخل الشركة، بحيث أنه إلا كانوا الناس خدامين ما بين 2 حتى 5 سنين داخل الشركة كيتزاد عندهم الصالير ب5%. إلا كانوا خدامين أكثر ما بين 5 سنين حتى 12 عام كتزادهم 10%، وما بين 12 عام حتى 20 سنة كتزادهم 20%، 15%، وما بين 20 سنة حتى 25 سنة كتزادهم 20%، وأكثر من 25 سنة كتزادهم 25%. Alors, donc comment calculer la prime d'ancienneté? Donc le prime d'ancienneté, donc tout simplement c'est égal le salaire de base plus les heures supplémentaires multipliées par le taux. أنا كنشدو الدخل الأساسي زائد السوع الإضافية وكنضربوهم في يعني ان تو parmi هاد لي 5 taux يا إما 5% ولا 10% ولا 15% jusqu'à 25%. Alors, donc, que signifie là le salaire de base? C'est le premier type de salaire, c'est ce qu'on appelle le salaire de base. Donc, le salaire de base est la rémunération convenue entre l'employeur et le salarié au moment de la signature du contrat de travail. Donc, مثلا السالير دو باز شنو هو؟ الدخل الأساسي هو داك السالير اللي كتكون نهار الأول فاش خدمتي مع الشركة سنيتي معاهم مثلا على 3000 درهم بلا زيادة بلا حتى حاجة، هذاك هو السالير دو باز. Sachant que بالنسبة للسالير دو باز donc égale le nombre des heures de travail multiplié par le salaire horaire. يعني بالنسبة للدخل الأساسي كيساوي لنا سويع العمل. مثلا أنا كنخدم 191 ساعة في الشهر لأن هي سينون لا لوا 191 ساعة في الشهر كنضربها يعني في الثمن ديال الساعة الواحدة. مثلا pour calculer le salaire minimum donc salaire SMIC, donc là on multiplie directement 191 heures multiplié par 13,66 dirhams. دونك كنحسبوا اللي بغينا نحسبوا شحال هو ادنى الاجور كناخذوا 191 ساعه هي اللي مفروضه اننا نخدموا في الشهر كنضربوها 13.66 وكتعطينا شحال هو السالير مينيموم ديال السميك. Alors بالنسبه للدوزيام تيب ديال السالير سي سكون ابل لو سالير بروت. Donc l'élément accessoire au salaire brut. Le salaire brut tout simplement donc égale le salaire de base plus les heures supplémentaires plus les primes d'ancienneté, plus les allocations familiales, plus les autres avantages en nature, logement, téléphone, etc. Donc العناصر الأساسية للدخل الخام يعني الصالير ديالك الخام باقي ما حيدناش منه يعني دوك الانخراطات في لا سي ان اس اس اكسيتيرا. اشنو كيساوي لنا الصالير بروت؟ هو الصالير دو باز اللي كنا حسبنا كنزيدوا عليه السوايع الإضافية لي زور سوبليمونتير، كنزيدوا عليه البريم دونسيانتي ديال الأقدمية، وكنزيدوا عليه لي زالوكاسيون فاميليال هو التعويضات على الأبناء، وكنزيدوا عليه لي زافونتاج اون ناتور. مثلا هنا يعني التعويضات حسب الطبيعة، مثلا الشركة عطاوك طوموبيل أو لا كيخلصوا عليك ليسانس أو لا كيخلصوا عليك مثلا يعني الكرا ديال الدار أو لا ترونسبور أو لا كيزيدوك في الكوميسيون اكسيتيرا. Donc هادو il s'appelle tout simplement ce qu'on appelle les avantages en nature donc et en numéraire. Alors donc هادو c'est ce qu'on appelle le salaire brut. Donc tout d'abord pour calculer le salaire brut donc égale le salaire de base plus la rémunération des heures supplémentaires plus le prime d'ancienneté plus les allocations en nature plus les allocations familiales. Donc هنا بالنسبة la structure générale il y a SB fois SB fois plus RHS plus PA plus AN. Donc selon chaque élément contient l'abréviation exacte n'est-ce pas pour exécuter les exercices. On passe le dernier type de salaire, c'est ce qu'on appelle le salaire net. Donc le salaire net égale le salaire brut moins les impôts sur revenus moins les cotisations à la CNSS moins les cotisations à une caisse de retraite CIMER moins autres retenues c'est l'AMO. Donc هنا بالنسبة le salaire net هو le salaire versé في la fin du mois. داك الصالير اللي كيجينا في الاخر ديال الشهر هو لو سالير نت، يعني النت الصافي الدخل الصافي، يعني شحال كنشد انا من البنكه ملي غنمشي للبنكه نشدو هذاك هو الدخل الصافي.
بحيث انه كيحسب لنا هو الصالح هو الدخل الخام، وكنقصوا منه الضريبه اللي كنعطيو الدوله، الضريبه عن الدخل اللي ديجا شفتوها في لا فيسكاليتي. من بعد كنقصوا منه لي كوتيزاسيون على سي ان اس اس، يعني كنقصوا منه الانخراطات ديال لا سي ان اس اس، وكذلك الانخراطات ديال السماغ هو صندوق التقاعد التكميلي، وكذلك انخراط ديال التأمين الإجباري عن الأمراض. Donc هذا بالنسبة لو salaire net. Donc tout simplement ici on va voir comment calculer la cotisation versée à la CNSS. يعني شحال الدولة كتخلص علينا وشحال حنا كنخلصوا على ريوسنا. Donc بالنسبة لا part patronale ou la part salariale. Donc la part patronale شحال فيه total ديالو هادو ce sont des éléments donc nécessaires bien sûr versés à la CNSS. مي حنا كنمشيو ديريكتومون لو توتال. يعني التوتال هو 21.09%. يعني الشركه كتخلص عليك 21.09%، وبالنسبه لا بار سالاريال انت كتخلص على راسك 6.74%. يعني الا باغي نحسب لي كوتيزاسيون فيرسي لا سي ان اس اس يعني كيساوي لينا غير لا بار سالاريال، يعني كنمشي ندير 6.74% كنضربها في لو سالير. sachant que le salaire maximum déclaré à la CNSS c'est 6000 dirhams. مثلا قلنا الدخل الاعلى اللي ممكن انك تديكلاريه في لا سي ان اس هي 6000 درهم. مثلا كنت كتاخذ انت 10000 درهم غتديكلاري غير 6000 درهم ماكسيمال. دونك دوزيام سي سكون ابيل لي زالوكاسيون فاميليال، يعني التعويضات عن الابناء. بيان سور بالنسبه للتعويضات عن الابناء راه كاين عندنا فيهم بيان سور دي كونديسيون برينسيبال. اول كونديسيون خاصك ضروري تكون عندك او مينيموم 108 jours déclarés à la CNSS ou bien 6 mois continus déclarés à la CNSS. يعني خاصك باش تاخذ تعويضات على الابناء خاصك على الاقل تكون 6 شهور كونتينيو ديكلاري في لا CNSS او لا عندك 108 ديال الايام، يا اما 6 شهور او 108 يعني جمعتيها كامله وخدمتي مثلا 7 شهور 8 شهور ولا عام يلا جمعتي 108 عاد غيكون عندك الحق ديال التعويض على الابناء. دونك بالنسبه يعني لو نومبر دي زونفون بلافوني هو 6 الاولاد على الاكثر، ما يمكنش لك انك تفوت تعويضات على 6 الابناء يعني على الاكثر. sachant que les 3 premiers enfants donc غتاخذ عليهم 300 درهم و les 3 derniers enfants غتاخذ عليهم 36 درهم bien sûr selon la loi ديال 1er janvier 2019. دونك هاد جانفي ما تطبق عندنا حتى ل 2019 انه كانت عندنا avant 2019 كانت عندنا les 3 premiers 200 dirhams و les 3 derniers 36 dirhams. Donc كانت عندنا دابا à partir ديال 1er janvier 2019 واحد la majoration de 100 dirhams sur les 3 premiers enfants. Sachant que bien sûr بالنسبه يعني كاين عندنا les limites de l'âge selon l'âge. كاين عندنا jusqu'à 18 ans pour les enfants placés en apprentissage. يعني بالنسبه للناس اللي ما بقاوش كيقراو راه 18 عام كحد اقصى غادي تخلصوا عليه العائله ديالو، ولا كان كيقرا يعني الحد الاقصى اللي غتخلص عليه العائله ديالو هو 21 سنه. يعني الا فات 21 سنه ما بقاش عنده الحق انهم يتخلصوا عليه، او لا شي واحد كان ما بقاش كيقرا راه ما يمكنش الا فات 18 عام ما بقاش غادي يتخلصوا عليه بالنسبه للعائله ديالو. اما بالنسبه لي بيرسون دونك بالنسبه لي بيرسون هانديكابي دونك هنا راه كيكون عندنا إليميت، يعني با ديال لا ليميت داج، ما عندناش واحد يعني الحد بالنسبه للناس المعوقين، يعني كيكون عندهم مدى الحياه الى من مات. دونك هادو بالنسبه لي زالوكاسيون فاميليال. Alors donc pour calculer l'indemnité des allocations familiales, donc le montant mensuel des allocations familiales est égal à 300 dirhams pour chaque des 3 premiers enfants, و 36 dirhams pour chaque enfant du 4e au 6e. donc 3 دراري الاولين ولا البنات ولا الاولاد يعني الاولين كيكون عندهم 300 درهم وثلاثه الثاني كيكون عندهم 36 درهم. بالنسبه لا formule pour calculer les allocations familiales donc هو le nombre des enfants inférieur ou égal à 3 multiplié par 300 plus le nombre des enfants moins 3 fois 36. مثلا كان عندك 4 الاولاد، 3 الاولين كياخذون 300 درهم غيبقى عندك ولد واحد، يعني شحال 4 ناقص 3 هي 1 ب 36. مثلا كان عندك 5 الاولاد كندير 5 هي كناخذ 3 منهم الاولين 3 في 300
شحال بقاو عندي 5 ناقص 3 هي 2 غنضربها في 36. دونك هذه بالنسبة لا méthodologie pour calculer l'indemnité des allocations familiales. Donc هادو بالنسبة les informations sur les salaires. Tout d'abord la vidéo prochaine inchallah on va voir un exercice appliqué sur les salaires. Donc بالنسبة les applications donc غنشوفوا هاد l'application في la vidéo prochaine inchallah بحول الله. Donc راه كاين عندنا هنايا حاولوا انكم تاخذوها باش la séance prochaine inchallah. Donc on fait l'application au bien numérique. Donc هذه بالنسبة l'application plus la correction. Donc خذوا دونك هذه هي لابليكاسيون عندنا ديروا بوز وخذوها. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا بالنسبه للدرس ديالنا وملتقانا الى دونك الفيديو التالي ان شاء الله بحول الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.